الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، إن مما بعث به محمد صلى الله عليه وسلم وأرسل به صلى الله عليه وسلم حجاب النساء. قال تعالى: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. قالت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها: كانوا ركبان يمرون بنا ونحن محرمات مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا جاءونا فدلت إحدانا جلبابها على وجهها مراسها فإذا جاودونا كشفناه. قال تعالى: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا وليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة. أمبي الله تندو، أمبي الله كونيمالو، أمبي بركة بلانية أكأن لوني كأن هرجرا كأن أمبنا حلاكي مي سبب لاكو جرا كأن adamaden ma dan kabila dugukolo ka gbansan, adamaden dani kabila kiti le kono, adamaden hakilima le di, adamaden kolona le di, dugukolo danfen bɛrɛ samante le adamaden. Adamaden tɛ danko mu biyan, fadamaden damuni ɲa kɛ, fadamaden masidi ɲa kɛ, fadamaden ye ɲa kɛ, fadamaden baara kɛ ɲa kɛ. Kenya si tɛ biyan yi la, a bɛra kɛ ɲaɲama. Danfinu ka ala tando ka kɔnkɔ adamaden yɛrɛ danni ɲɛ, mɛ ala ka adamaden na fisaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan. Ka keba kɛ ni kandaya diina ye, ni diina ye, lɔnni ye diina min kɔnɔ, baara ɲuman ye diina min kɔnɔ, ka fila bɛɛ ladɛ. A ma kɛ lɔnni gbansani komi yahudiyaya, a ma kɛ baara dɔ koloni komi nasaraya. Diina nin bonya ni ala bolo kojugu. Kosa ye kɔrɔta diina bɛɛ kan. An ni musiriku ma kani, o longolo makaka yi, a yi tɔgɔ le ko musirikulu, bo kafiri le. Kafiri bɛɛ le filangafo di. An na ma diɲɛ ɲɛ, ala bɛ diina nin kɔrɔta, an na ka sɔrɔ k'alu y'a kɔniya la, ala bɛ diina nin lankɛnɛmaya duniya fan bɛɛ rɔ, a kibaru bɛ se fan bɛɛ. A kɛra komi ala k'a fɔ ɲamɛ. Duniya bɛɛ bɛra mɛn, a yi tun t'a fɛ k'a yɛrɛ ye bɔ Maka, a tɔgɔ yɛrɛ kana mɛn yɔrɔ gbɛrɛ rɔ, fo ka taa kɛ k'e b'a yɛrɛ la bon tɛ jira ka mɔgɔ la sallallahu alaihi wa sallam Maka so kɔnɔ. Ni lola nara a bɛ ɲami ma k'a latunu ma, i kana a la lu yɔrɔ lɔn. Mɛ diina wɛrɛ se duniya fan bɛɛ, a duman mɛn ɲɛ, a man di mɛn ɲɛ, ala k'a la wuli mɛn ma o le y'o de, k'a yira k'a fɔ adamaden tɛ se. Laseyininba tɛ fɛn na, ala bara na fɛn mɛn nin. A mara seereya, batofɛn si tɛ fɔ ala kelen, ka seereya kunti sallallahu alaihi wa sallam, ala la jɔ na ala kila le. Ala k'a jamari ko siyamana k'a lɔ kelaya siyamana sila. Kelala sita dɔ le, a fɔ de ko hɔrɔnmuso min tɛ jɔn muso di fo hɔrɔn le, k'a y'a yɛrɛ hijabu.
hijabu ye kiti mena ala burla horole ka jon kote jonte hijabu la depuis sahaba ita wati wuro jon musolu terele kumu che ay tam masidi o be kumu che ta mungo so ay bele bebe to kenema ay bulukan be to kenema dunyo kenoma ko jone barake deni alele moila kuy taladi alele wabaydi yoroido kata moila kuy nyabo yoroido ale fene kiti takan ko siyamano Allah Ta'ala ka ko siyamana biuro ka bo jonkan ke mani musulman hijabu boni musulmai kan kaban ka siriya ko bo ke mai kan kaban kan nan fulo jabo ko bo kan ay ten nan fulo jabo ni ala la dani no kabako dole be kelen me ka do bunya ka do kodota do kan horo kodota ne jongan dunya nin kono ya kiti dane dunya di atesela kiyama jon yani horo ya te mo ni nyonte kiyama ila jone mo di dunya ro kiyama ba se ay bela dene kanyama nay donari jene bunya kelen ay be kan kwala no feme na se ala kilama ne kila fene ka ala sama silama be ka kan ka me ka lo ole muso ta hijabu ye ala kun nay be musulu manyini kala nay mako do sera musuluma aya fe kay manyini kam mako ya dola ko ye manyini ka hijabu ko fe o ya so do hijabu ya kay ni nyonte ni nasile di men lankene mayani me gbedo ate hitajila kata fasani nyinima kafo hijabu kodo muni kodo gbede si tenyinala me iba lon kafo ala no bara do talale ka dosi ka ke ka adlimanaya kula ka doke ki ban ka limanaya te ka bo solomela abeke fanka ban mana gbede la ka wi fanka ban ku gbede la ate manyine ko makiyama ku bani me ya tafani ku bilibile ni me ya la bona no muso ta hijabu bali ade ate o jatila ado karamole de ali mamine me munne ala kala tuna male konna be muso du manyine ka ko ye manyine ka hijabu ko fe ala bana ka kuma gbede fo ka Allah kan o kadi ka teme kuma be kan ku zalikum atiharu li qulubikum wa qulubihinna ala ko konni ni sanima ni ne ye jusukun saninya di alunye muso ifenenye uraida le kafo ja ni hijabu be kala na kasoro kafo ko wati mena hijabu ye kala muso be hijabu ni ala be balo usiamman bo jamana kan ala be fitina siamman bo jamana kan lonna do ila kuma tamina kan ko jamana site kan muso be hijabu ni ko ala be balo ula je o jamana kan to ala la mone sababu bale musulu ta bonkene mani musulu ta ye nyadi na Allah Ta'ala ka jamana ke ka bela deni se ka nin famu ala be bala wusiya mana wuli ka boy kan men tala wuli ka bo mo gode kan saba musulu ki hijabu ke ba muso ka la si sallallahu alaihi wasallam kuma ka mela nyame kunan tumbe hijila kelu be na nyome kan ay ba ke taminana an fene namuno an musulu ka farakila kan sallallahu alaihi wasallam ke ba sama an ba na fanin dola je an nyala ka fanin samai kunna kala ji nyala kwambe an na fanin saman kunna kala je an nyala ko ba tamana kwa na bo an nyala ina munyuma musule kani e Aisha ta le kani bela deni kamen tolo ko mumini ba mumini be bale ori mumini maso be bale Allah bana kan wira ka ko muso be ko witaro jontaidi me hijabu barala be ka bo wi kan sita ko do ya kusun ya don do ko seriya me ari forseli fardale akana ke ina ka fo ko mustahabule wal ma sunnale ya ro gbesila ko modo sunna ro gbesila nyame Allah la fardale ko musali bilana kan nyame wo farda dole ko kawaidulu musuminu ulute fudu ko fetun bra kodo
a bɛ kɛ muso kodɔnni ye ko ko tɛ wuli ma julumu tɛ wuli ma u ye faani to yen hali ni u ma fani kɛ ka i fan bɛɛ datun sarati ye mɛn ni o le ye maloya ni sanbeya di a kana k'i masidi la masidi fen gbɛdɛ la ka o kɛ ka mɔɔlu fitina k'o ye nɛ masidi gbɛdɛ min bɛna kɛ sababu ye ka mɔɔlu fitina k'a kana k'o di n'a kɔni bɛna kodɔ le a tɛ fudu kɛla tun mɔgɔ tɛ hitajila ma fudu la ale yɛrɛ mako tɛ fudu la a bɛna kɛ muso kodɔnni ye ala ko ko julumu t'an ma hali n'a ma fan bɛɛ datun faani na a bɛna kɛ worosa ta faani o le ye min bɛ a fadikolo ma sutura ten min b'a kunsi datun mɛ ɲada bɛ datun ni ka fadi bɛ datun o t'ale kan mɛ ala banna ka min fɔ haya la banna ni muso min k'a lɔn k'a fɔ ne tɛ se bɔla hijabu dɔ tun tɛ se n yɛrɛ jira k'a la mɔgɔ la tun k'o le ka fisa wa in yasta'fifuna khayrun lahunna ni muso min sidi yɛrɛ dɔ min a la n'a ye bo i bɛna dara a la bo i bɛna lɔn k'a fɔ farida le tɛrɛ i kan wajibi le tɛrɛ i kan mɛ ele yɛrɛ farikolo bɛna wele ta ele hankili bɛna wele ta ko adi bɛ ele ɲɛ sa i y'a bila a bɛna bɔ i kan mɛ n'i do k'i sɔn min na n'a ye k'o le ka fisa ala bɛna a to i fadi ma ala bɛna wele tan do k'o le ka fisa ala mɛnna le di lɔnnikɛla le ala di nin bɛna yira mumini bɛɛ la k'a fɔ kila la farida dɔ le muso hijabu di kadisa bira muso hijabu fa kadisa bara ke kana jate k'a fɔ ko muso hijabu ye siya dɔ ta ko le di walima ye dinamo dɔ ta ko le i n'a fɔ jamana yɛrɛ lɔnnikɛla karamɔgɔlu olu yɛrɛ ta kalama u ye yaala yaala la ten yanni k'a fɔ ko ele muso lamɔ ele bɛ taa kɔnpile san ele bɛ taa taafe san ko kɛla mawulidi ko ka kɛla denyɛrɛnin ta o dɔ ili hijabu nin tɛ i wato ma ɲininkala k'i lalɔ kiyama ka kiti mɛn ɲininka i fɛ ili ma o lɔn i tɛna ɲininkala kɛla la den sɔdɔnko la i tɛ hakili sɔrɔ Allahu ta'ala b'a fɔ la o le dɔ hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun mɔɔ min n'o diina nin lɔn ani min ma lɔn ko i tɛ kelen ni mɔɔ ka kan k'a lɔn ni n'o tɛ i wi fan ka ban ko dɔ la i ɲininka tɔ tɛ o ma o kuma tɛna na la kiyama k'a fɔ ko ele m'o kɛ ko ele bɛ na kɛ sɔn i ɲininka tɔ mɛn na mɛn kɛ ni farida di kan a y'a jigin kan mɛn fɔ sabamuso yi bɛɛ k'a kɛ i ɲininka tɔ ne la n kara nin ma karamɔgɔ t'a dɔn alallahi risala wa ala rusul albalag wa ala almu'minina li ijaba mɛ ala ma o le kilaya kedi ala ta lɔrɔ mɛ o le o de a ka wele k'a yɛrɛ kan ka kilaya ki kilaya di kila ma k'a di ala ta lɔrɔ mɛ a dɔn o le ala kan bon n'a ma kila ke an n'u an ma kasi an ti ye yanni k'a fɔ a tɛrɛ se ni ma i tɛ mɔgɔ dɔ k'an ma ka nin fɔ an ye an bɛ don jahanama ta an bɛ jeni tan k'an kolo bɛɛ jeni k'an mu bɔ ka ban k'an kɔsɛ k'an jeni kɔ an ti i tun tɛ nin fɔ an ye nin tun b'a fɔ an ye a bɛ kɛ ko ko de an tun b'o kɛ adamaden bɛɛ ko to tɛrɛ wele fɔ kiyama ala ko le dɔ ko lonjuru tɛna fɔ ale ma jarakili gbala ala la ka tɛmɛ bɛɛ kan o tuma kila lase o wɛrɛ ka ala ta lɔrɔ de a kila yi ke ala se mɔyi ma mɔyi y'a mɛn o fana ye kila yi ta doni ye ko mɛ kila yi kan wele ala se de a y'a fɔ mɔyi ye k'i b'a bɛɛ ka kila lase a bɛɛ ka sɛgɛ kɛ k'a lase Seydina Nuhu kibaruya nana kila fɔlɔ o mɛn a ko n kana mɔyi wele su fɛ ka i wele tile fɛ n ka i wele mɔgɔ kelen kelen ka i wele jamaya ka i wele ɲa bɛɛ lajɛlen ma mɛ na weleli ma foyi ɲa i ma fo n'a tɛmɛna dɔ farala i la fili kan Nuhu k'o fɔ a dɛsɛni kɔfɛ san 1000 a kila lase la san 70 le k'a jɛn san 1000 na a ka kila lase ka ko bɛɛ kɛ k'a se ko bɛɛ kɛ kila tɔ fɛn fɛn nana kɔfɛ a bɛɛ k'a lase ten ne a lase k'a fɔ mɔɔ ye ko ala ta farida dɔ le nin ye wajibi le di mɔɔ kan
o ye kila ima ko jebeli be mu'mini ma mu'mini muso ni mu'mini ke jebeli be ayma bo ala mu'mini le wolela itaye qur'ana kono yoro gorero kala be moy jamarni to gore naka ka fe ka fo kaye nin ke aba fo le mu'mini ya ayyuhalladhina amanu aba mu'mini le ko fo munan fo ikote jahili kote kulon bali fo ba to tena ke dunya ro tena ke fene fo la kira jangata ba yi tumame ala kantuma ala ba fo le ko momi limanani aya ketan momi limanani ay nin toy otuma jebeli wole be mu'mini ka mu'minin ta loro le mu'mini lo rodo hijabuni nene Allah taala la farda dodi ala ko ka waydu lu kamni musoila mi ten ni ka hu nyinna ko te fudu nyinna wara wile ko foni ko wi se mara boro ibra longro ka fo ni do se modaro abra ida ka fo mi se maboro awi kan farda ledi ayai kan wajibile ali ka ke komine di e ka kanka hijabu e ka ke do torole di e ka kanka hijabu le ni silama le kunidi ile mu'mini musoli e ba ke senekela di e ka kanka hijabu le hijabu ni deni te kula ka fo ni moment tan wole ka ke ni men te tan la ni mu'mini tabara le di bo Allah taala ka fotini ko mu'mini musulu wa nisa'il mu'minin afoni tene ko mu'mini musoi mu'mini musoi le ko de musul maintenant son Allah ta'ala kuma kan no la woleli la kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna awra woleli la se keba musoi na de musoi ma ko ka fo wiye ka fo mu'mini musoi bo Allah ne ka fo mu'mini ne bi lo donu ngbilin ko do mu'mini ne be se ka donu ngbilin ta nin le to ko jo nin le to ko adabu kedo na rakela mayini ka sallallahu alaihi wasallam dunyaro bama bo musota dunyaro ban hijabudi ki ban dunyaro ila dunyaro ban wudi modo na rakeba mayini ka sallallahu alaihi wasallam dunyaro bama ko dunyaro ban munedi ken musube bele ka kan ki ban dunyaro akorote ku ite dirki ble kana akorote ku ite demunike akorote ku ite masidi nyumata dunyaro ban ye munedi ayina rama nyini kawma ako mume kume na to kaburu kono wo ele kono ite nyina lawo ko mume ele toli ele kulumu le boto ele ti ite nyina lawo ko po no momo kono o ti ite sunyalike ati ite nyamo yake ati ite binkanike ati ite adamadi tonyo kai jamfai bulufila bo ilanga la ku ila to kaburu ko ne kilempe itoli to kilempe jangata men na Allah taala ka kan ko le kai kile abo le kan ka ban ko jamata jangata men ke to kiyama ko le kan ko mo men manyina kaburu ko imanyina tolili ko ati la moka dunya masidini ye ka toyi men ko ta la fitina la ma muso amma fo kuiti masidi kuite fani nyumata musola masidi tole menta toka molu nyakodo jida ka ida ka fo kuile ile nyuma ka ida ka fo kuye ke la fitina la muso ko ke te mu'mini ele te mu'mini ite mu'mini na munyuma wada ida ka rafilatu fi zina fi zulmatin la nura laha ko muso me masidi la ki do ben illa lu kono late e jumu haramu nyakoro te fo mo gore yi dibilo ro noro te dibi mena kaburu dibi ka bon ko juya kaburu dibi na ka fo nyanya ma kaburu dibi ka bon ka to mo bela deninga mba ni mo me ka dunya ire toyi dunya tam masidi mi na to keli kan fitinari ni ko toyi ala ko son ele kaburu kono la be noro ka dunya ta masiri ma wito e feme no be na tuibulu ko suwani ka fen toyi men botuibulu dunya ni be na ban ado asodon fen bebe ban femen to tambulo le kiyamari ani baran make
atila mo fana ni masinin konte ala lona ayele konte la ko musaya bara sama ka fo kan ne ma kuibiri ban dunya ro imiri te bola saya kudo saya te boli hakilila saya ku ye mo me hakilla wati be saya no yala woti ilema ake mo yina ka fo ko mo bara sai koro jankuru mamme amamme kaluro ko le la saya no yani ele wo nyalo nadi odu oni ne danfe mbema na munyuma keba obeki nya kuro se ko mala jankuru gbani ku juya kasura Allah taala be to masire le gira kala to nyama kutuma mo kana na jate mina ko sa ku nyuma ko le to ko iti la mo ko sa yabra no yima mo me ni sa ya no ya nama we woni ala le te mo si to lona ni mo mo ko ni ki yere jate sudi lombe li yere kontela suwi le fe sa ya be no ele ti le ma akoko mo ye maloya aye maloya alama keni muso ko be maloya alama kedo ko ko kela sallallahu alaihi wasallam anye maloya la alama mo itere sabaido ali wi tunte seki mawaranka ki bila gbedo ila bonkono maloya ko son alama dolu tumbe annay ka do nyen kono ay di fanin ke kay kunna bidi ka fanin bidi kunna ay nyen kono tuma me maloya ko son alama ay ko kanye maloya la alama kela ko konni ka me maloya ni mo me ka ke maloya la alama maloya ire meni e kana sufila ke na soro sayati nyakoro illa jali ele satodi ele la kola banke todi ele tese ka sufila ke ite sukelen ban fo miriya be neila bone betu kanwa wala ma mamili le fidi tuidi wo wala ma kulune fidi tuidi isa to nyame ma yimirila wo ma isa to nyame isa to yede hakili diwa wala isa to hakili bratie fu ibeta kafiriya mo men mirite bolana ko le to kwati la mo malo yala alama konoro ya ko latanga ani feme ni kono mirila woma ko wal yahfadul batina wama wa'a si adama de e kono la be abe bada juli kono di ma mal'abun adama wa'a asarru min albatin yefenfe na fala ila fena fata bero chejuli kono di ye bodo la fala ye tasala fala ye fela fala ye da la fala ila fina fata be ikono le kaju katama be kan kuyi kono bara la tanka ani kono be men jate minala wa ma wa alako tadu man adibara wa tawalla wa jamaa fa au nan fuluti aba nan fulula de abe banki miri aketodi ngoto munekaro ko ye kono la tanga ni kono miri la mema kono la be miri la menaninke ntenaninke le kono la bero seina mo kono le ila ko beri yire la korosi yire makadam yimiri nyuma yeki kono ala ko bra fo yewa nyuma ya siafe jamari kamanana yewa nyuma ya siafe ne to kede ne ta keta ne woli konoro kono ju woli konoro ado te ku nyeima ida ko to me fo woli konoro me ate ku nyeima utuma yi kono la tanka ani kono ya miri la fe mima ku ye kunna tanka ani fe me ne kun ko la de fensiama kun kono kun na de ne fensiama ma tolo ya kono nya ya kono da ya kono obe kun ne ro nimbela de ne julumuna selima ye nimbela tanga inya kana lo feno me yele te de yin na dama de men sida ki nya la tanka ke men sida ki nya la tanka wala muso ki nya la tanka ka bo woli muso ni woli ke felelima
fala be noro do ble jisukuna I hakili tunte mema ebena ye limanaya dobra neila woli manaya tuntila kakoro ala do mara anjamari ko ka fo mumini muso ye ko ye mumini ke ye ko ye nyala tanga na nyefela ko ka fo mumini muso fene ye nyala tanga na nyefela ala ma finsito na ma men fanye ko malo ya te dinaro ala ka fen bele fo dan fi kana ta fo la kira ko ma fanye ko moy mirisa yama ani men nato saya ko fe kama qala sallallahu alaihi wasallam bil maut والفناء وجعله سبيله المسلوك إليه كل من عليها فان وكل شيء حالك إلى وجهه سبحان الدائم الذي لا يموت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قسم الإيمان إلى 6 أقسام وجعل الإيمان باليوم الآخر من أركان الإسلام الخامس حقيقة الإيمان التوبة في وقتها المقبولة قال تعالى وليست توبة للذين يعملون سيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليم تنو بما سباني أم على تنو وعلي كان دان كبان كان اللوني على برا مؤمن اللوني على نو وتي لا مولي كني وتي لي دياني على ني لكن اللون باسي momen no kuma mena dunero yan ninte ben ni haramu di ele ko men ele kera moyo mi yo fola ay le keto kunandidi kunadia ba ke soro na momiro ole wo jamadi kolombali jamate kunadia jamadi ka foko kunfile ko ite foi kalama dina nyabo ba finente kunadia jamate wadi kunadia lon ne bulu Allah Ta'ala ba fala le ko loni wole ko so lakira lomba se moye ni misala am membali ala law kunna nasma'u aw na'qil ebe ni misa Allah mo makanu yorodo mena fanu nye faridanu nu wajibi nunu muso ya tame ke ya tame sabai ka mero me koro ay ka baraki koro deka sabai mangutu nu me aisha tamalo yara kaburu bansama o tewe mo ni fin kene mari fo kaburu kila kaburu do na la bongono sallallahu alaihi wasallam kabubakar kaburu do bongono abe ta fe sidite abe na doye abe itama kaburu lamini no tuma mese na umaru su do nai amma do yoro woro ko ni hijabu fanta maka fambe datu umaru kaburu anu bra wole ke ko o te foidi akara mo fena mara salo ya fala ka te foidi Allah fin fo qur'ana ko no do ko ile nya ko te foidi nay make kafiriye o tuma ay kafiri sinale e kana Allah na kadide wama bikum min ni'ma fa min Allah illa la kafuku sudo me bulu yefanga meno yoko kura be frana la lela ni ma so Allah Ta'ala tama ebe son luna son tenna fa ke lumena tumambe man sabantando akela kana loni wole folo sababu folo di kabanka sayake be nidi sila men wala alama wole sayadi buturonte tila ka wala ma sila tero bena ko wasama sila men wato alama nini ala be nyoye wole sayadi fuye sale ya longro ka fo kwele fitini nedi ila ko kado ko juya ile tese katamma samme mafuyi ba fa ye wala mansa be male masidi no ko nyuma ki do be la fa ni do sewani e wato ala male ibrafa isule sila lema imman sa ko ku ya ke nyame ka ki do be o kella mo sikana kanka inote
a ko ko fɛn fɛn dugukolo kan k'a bɛɛ bɛna ban ko fɔ ala ye dɛ ale le dumɛtɔ ale le totɔ abadan a kelen pe le batofɛn si tɛ fɔ ale a bɔra limanaya dɔ ta la ka kɛ 6 di limanaya lakira lon ma k'a la k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔla nin lakira a bɛɛ bɛna kɛ ɲininkali bɛna kɛ kuranna yɛrɛ ma ni kuranna kitilu nin ye wajibi le di silama bɛɛ ma i y'a lɔn limanaya mun de di o le ye tubi di ka tubi a waati la yanni mɔgɔ satɔ ye tubi ni tubira saya kɔfɛ tubi waati bɛna tɛmɛ adamaden a kana k'i ɲɛna k'a fɔ ne tɛ se ka o kɛ tun ala la hinɛ ka bon o ma hali n'i kɛra joti le di i b'a tubi bi Alahu Taala i la tubi fɛ hali n'i sara sini Alahu Taala i la tubi fɛ i de kisi ala mɛ ɲinina jɔn fɛ dɔrɔn kuma fɔ tun ye yɔrɔ min de kɔrɔ i y'a minɛ innama kana qawlul mu'minin an yaqulu sami'na wa ata'na mu'minin na kuma o de ye k'a fɔ ko n bɛna mɛn ka